musica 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 e te non mori eh come vuoi sapere musica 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 ma il fucile è proprio obsoleto musica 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 Uuuuh calmi eh State buoni la Ma chi è che aveva ucciso? Qualcuno a sinistra Perfetto Oh deve aver mille occhi però mamma mia Preso si Ma il fucilino Imbarazzante ormai Ma è imbarazzante proprio Allora io vorrei tanto sapere chi mi ha ucciso prima Sono curioso Madonna Ah ecco chi era Era il fiamorino in company No no Che che... ah Ah si muore in acqua c'è frizzino E dai La vita di sotto Eh fatta Qua c'è qualcosa? Aspetta Ah devo prendere la tuta per andare lì Lì giù Ho capito Allora dive su La slares breathe underwater Ok va bene Ho capito Allora vuol dire che possiamo andare qua Che c'è di bello qua? Ma c'è la tanica Eh ho capito ma Ah vedi Vedi che cosa c'è qua? C'è niente? Scusami Scusami tanto Ah ok Ah vedi vedi Sigretino C'era il sigretino Niente di che ma Meglio di nulla No Animale Animale che non sei altro Non è così eh Invece Invece Che dobbiamo fare? Dove devo andare? No no Beh Ah Ah Perz Ah And there Uh In a Tio Baby Get me Cry Che glielo vuoi dire? Ora muoio Ora muoio per forza Comunque Spero ti piaccia Doom Quanto sta piacendo a me Perché a me Mi sta facendo sognare Sto gioco Sono proprio contento Sono proprio contento Come se fosse già Natale Anzi a Natale Sono meno contento Non fa conto Grazie Grazie un milione Madonna Grande Ha messo la foto pure Lo dico a chi si è sintonizzato da poco Poesia Poesia Ha messo la sua foto Sulla stanza di Discord Su Multimedia Su Discord AceGamer Quindi Se sei uno di quei complottari Che non crede che Poesia sia una persona reale Andate su Multimedia AceGamer Chiudiamo sto caso È bellissimo il gioco No è stupendo Perché è proprio Adrenalinico Ti diverti Comunque il Discord È disponibile a tutti coloro Che hanno la sub È un Discord apposta per i sub Ovviamente stanno anche i moderatori Chiaramente È niente L'ha sbagliato Uh Vita extra È l'ha sbagliato Non dovevo buttarmi così Decisamente Ma tanti un botto zi Dai Che è Mamma mia Ho capito che Dai non giochiamo male Dai non giochiamo male Dai Eh questo figlio di Troia Che metti gli scudi Non aiuta però eh Non sta aiutando Bombardiamolo Ok quello è morto Meno male Ah ci si fa Ci si fa Grazie anche alla vita extra Ma ci si fa Qua non esiste Distrarsi eh Raga Non esiste Non esiste proprio Vietato No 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 Fammi le munizioni Con quest'arma qua Non c'è scudo che tenga No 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 Non è giusto Mancato No Il totem E vabbè Combattimento epico Pure qui Era spawnato un totem Il totem Lo devi rompere subito Un po' come Il divora speranza O il ruin su dbd Se non lo rompi I nemici sono Sono più veloci Più resistenti Fanno più danno Eh Dobbiamo trovare il totem Dobbiamo sgamarlo Stavolta non mi è beccato Sudicio Stavolta non mi è beccato Unto Proprio unto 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 Madonna Madonna A saperlo prima Che era un combattimento Epico E' proprio epico Ma spero ma L'hanno buffato Ah Asper No no Non è vero Dai No il totem Eccolo il totem No non è vero No no il totem dov'è Merda Non è niente La caccia di totem Dove l'avete messo? Dai Dai Non fare l'animale Dai E' qua dietro? E' vero che è qua? Non è Madonna Uh Oh Bene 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 Via il totem Non c'ha più ruin Non c'era più ruin Non c'era più ruin Non c'era più Scappa Sto verme Eh ti pareva Fra gente immortale Non morire Non morire Tra un po' Mi servono le munizioni Ok Dammi un po' Di munizione Per cortesia Eh Eh il totem Totem se non lo trovi Ti falciano Ti falciano Vabbè easy Dai Non troppo difficile Questa Questa era accettabile Questa Non troppo Non troppo Troppo difficile Questa Mediamente Ok Una trappola Lo sai No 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 Non è vero C'è sto pezzo Di merda Non si muove Hai rotto un po' le palle Dai Diciamolo Pure Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Non mo- Non moriva Bene Bene Spagianati Qua c'è qualcosa di bello Fa vedere Dici che non c'è niente qua giù No no qualcosa c'è Te lo dico io C'era qualcosina qua giù Dice pure un armor Andiamo a prenderlo Non possiamo perché stiamo maxati però Ma non possiamo Siamo già maxati Allora Cos'è un hologramma? Ah è un corso Che ansia Che ansia Che ansia Che altro deve succedere Siamo arrivati da qualche parte Mi sa Uppala Comunque questo posto l'ho già visto Comunque Questo posto è questa stanza qua Lo sai Sottomarino? Ma che è per me È per me mi sa Perlomeno lo sto usando per scendere Non lo so Sarà la fine del primo livello Dici? Al fine Non aveva anche il sied No il sied Niente Ci aveva di pora coglioni Ah no Niente Ma l'ha usato solo per scendere Ok E ora? Eh ma Si crepa Mi sa Raga dove devo andare? Merda Raga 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 Non voglio morire Non voglio morire Ma c'è lo squalo Oddio No lo squalo no eh Squalo assolutamente Però sono curioso No Eh no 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 Ci ho ripensato Mi puzza la vita Quanto costa sto DLC? Allora Allora vi spiego Cos'è successo sto pomeriggio Sto pomeriggio Eh mi ero trasformato Per un po' In mangiafoco no? Perché Quando hanno rilasciato Il DLC Risultava non acquistabile Io lo aggiungevo al carrello Vedevo 20 euro E C'era scritto Tu hai Possiedi già questo gioco Cioè lo contava Come il gioco base Quindi cosa ho fatto? Ho comprato La season pass Che include Sia la parte 1 Che la parte 2 Di questa roba In modo tale Sia da Per risparmiare Sia per risolvere Questo problema Che può essere Che l'hanno corretto Ma non lo so Però costa In teoria 20 euro Però se ne spendi 30 Ti becchi sia Questo capitolo Che il secondo Che deve ancora uscire In futuro Quindi a sto punto Al posto di spendere 40 euro Ne spendi 30 Un po' in anticipo Poi Fate voi Secondo me li merita Perché è un bel gioco Hai fatto bene Eh sì Perché tanto risparmiamo uguale Capito? Ops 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 Due tacche No no Non mi pizzicare Non mi pizzicare E la miseria No, no, due no, dai Uno solo va bene, ma due no Cioè, cambiamo il corso E va bene, ma sei un Oh, ma oh Fanculo, oh, madonna E pure questo No, no Sì, sì, nel corridoio Nel corridoio, beh, metti quello Madonna Mamma mia, oh Madonna, oh Frigili, ma non puoi Spammare il fuoco, non lo puoi spammare Lo puoi usare ogni tanto Peccato che non c'ho tre tanti, se no Eh, vabbè Fanculo No, ma è tremendo, eh È veramente tremendo Bisogna usare questo Niente, l'unica a far fuori Subito questo Questo Tisci da di E poi E poi Spariamo alla meno peggio Peccato Di scudi Di merda Eh, ma Scudi hanno rotto proprio i coglioni Eh, vabbè Mettene altri di scudi Mi ha fatto E' quello fa No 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 eh Non ci pensa nemmeno Ma non ci pensa nemmeno Curioso sto livello Curioso Hanno voluto fare qualcosa di originale No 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 E allora niente Sì ma Aspetta fammi prendere questo C'è qualcosa là sotto Bene Un segreto poco segreto Fa paura Raga Sì ma Come si fa? Che si fa qua? St'ascensore fuori servizio Ah Capito Eh Doom Eternal e DLC però Non è quello Cioè Magari qualcuno pensa che lo sto rigiocando E allora siete proprio delle merde Fatevelo dire Eee Fanculo Fastidioso Eh ma Siete proprio dei figli di puttana Eh Di spawn point Madonna oh Si Ci manca un soffio Vai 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 Se hai le palle spunta Bravo Oh ma ti prende eh Spara di un veloce Oh C'è mica un altro No Oh Ah C'è ancora uno zombetto Per ora Mi sta piacendo discretamente Cioè mi sta piacendo Perché mi piace Doom però Non male Un po' brusco come inizio però Ci sta Sono stati molto coraggiosi Perché hanno fatto una cosa Che tu inizi già con tutte le armi Già con tutto Subito Subito nell'azione Senza fronzoli Magari qualche fronzolo in più Non sarebbe stato male Però vabbè È bello anche così eh Che carità Mmm BFG Questo significa una sola cosa Che ne avremo bisogno Ecco cosa Merda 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 Eh no eh Ahia Mica roba da poco Allora facciamo così Questa E questa Così switchiamo Ok Siamo pronti Siamo pronti Diciamo che siamo pronti Va Facciamo che siamo pronti Allora Buongiorno Eh eh Ho capito ma Finito lo sprint Come sta andando E come deve andare Oh bene bene E come deve andare Servono delle munizioni Però Fatonna In piazza Merda Gliela Gliela Devi ammazzare Dai Dai che prendo il via Dai che prendo il via È due eh Mica uno Non è che muori Ma così per sapere E allora E allora nulla Ma non muore eh Gli puzza la pagina Gli puzza Non muore C'è su bambino Non muore proprio Sono betti Sono pochi Eh vabbè Vabbè Manco l'ho visto Va bene Madonna Madonna Io avrei Avrei aggiunto più HP Madonna Mori E sparisci Merdoso Vieni vieni Tocca a te Non puoi Non te ne puoi andare Bene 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 Eclissati No Vedi vedi La figura di sera finita Anzi Anzi Tutt'altro Perché mi ha dato anche No E ho distratto Distratto Distrazione Pensavo fosse finita Ti ha dato anche la roba del BFG Vabbè Ha fatto pure il salvataggio Dai buono C'è abbiamo il BFG Eh ma C'è abbiamo il mouse del frizzino C'è abbiamo il mouse del frizzino Eh Deggià C'è mica un madeback No Sa che sto chiedendo un po' troppo E' ancora di sì Ci sono pochi zombie Per curarsi Eccoli qua Ovviamente stanno afficcicati agli altri Lo amo Anzi no amo Non lo Un cazzo Ecco qua il coso No la festa qua è lontana ad essere finita Lontana ad essere finita Ma lontana proprio parecchio eh Ma parecchio pure Ma come mi dismontano Ma come mi smontano Eh Non so se ce la faccio Bene Colto la palla al balzo qua Letteralmente Questo non è niente Io sono sicuro che arriverà un altro wave ancora peggio Sono proprio Un sicuro Ce l'abbiamo Ce l'abbiamo Allora Facciamo così Ehi cani Vedi vedi Ora comincia a diventare Comincia a diventare merdosa la questione Te lo dico io E vabbè Faccia di merda BFC Ancora non lo uso però Ancora non lo uso il BFG Mi spiace Non me la sento Tant'ora spawna il casino totale Guarda Stai a vedere che spawna ora Stai a vedere cosa spawna ora Ecco ora Ora mi sa che c'è il casino Sa che siamo maturi ora Si è maturata la situazione Aspetta un momento Non ci credo manco se lo vedo Non ci credo manco se lo vedo Non hanno fatto male Non penso abbiano fatto male A naso Eh te l'ho detto Te l'ho detto che ne era finita Te l'ho detto che ne era finita Io te l'ho detto Madonna Rusbus Te l'ho detto Eh Andiamo a corto C'abbiamo ancora Blood punch Bene Bene Vediamo un po' Questo blood punch A chi lo diamo A lui Non basta Però Fa un botto di danno Almeno Lo ammorbidiamo un po' Ammorbidiamo un po' Scappi eh Eee Peccalo Bene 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 Un'armaturina Non guasterebbe Qua Me l'hanno levata quasi tutta Dove essere quasi morto Questo Teoria In pratica no però Madonna Ora morì No no Ti prego Buono Buono Questo non è manco l'ultimo wave Non è manco l'ultimo wave Che non può esserlo Semplicemente Vai via lo scudaiolo Perché i combattimenti Essendo lunghi Se non sei bravo Non puoi sculare O le impari E vinci Proprio con le tue forze Ma siccome sono lunghe È difficile scularle Cioè devi essere proprio bravo tu Cioè se non sei bravo tu Non ce la fai Basta Fine Non c'è altro da dire Ok perché non sono Cioè Sono dei combattimenti Che vanno avanti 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 Ammazzi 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 Niente Non si è ricaricata la cosa Onesto Onesto Comunque Io ora sto cominciando A ingranare Il vero Ecco Altri due di questi Ah questo Potrebbe Potrebbe essere Il wave finale Non sono sicuro Però Può essere pure di no Però Forse lo è Forse Se siamo fortunati Lo è Sai cos'è St'arena È già È già più gestibile È già più È già più gestibile St'arena Rispetto alle altre Rispetto alle altre Sicuramente Eh Lì sono di Casino di vita Non muore Non muore Non muore manco Beppe grillo nudo Preferisce Vedere Beppe grillo nudo Che morire E mori Zeus Madonna Totalmente illegale Non parzialmente Illega Totalmente Madonna Bene Proprio Dentro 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 l'occhio Vaga è finita Non so mica Io Non so mica Se è finita Vedi come sto ingranando Sì Era finita Non ho giocato male Ne sono gestite bene Bene Aiutami allora Sembra un rasoio Quello per la barba Tu senti Quello elettrico Sembra il rasoio Quello che non uso Tampò Ora avranno paura di me Prima Aspetta Cazzo mi son fatto No mi son tagliato Merda So sbucciato il dito Non mi ero manco reso conto Niente di grave Eh incazzandomi Tirando un coso Sul tavolo Sì ma poca roba Non sanguina neanche troppo Ripetere il padre Mamma mia Se tu sei brutto Brutto come la fame Brutto come il peccato Brutto come il debito Brutto come fortnite Ah ora abbiamo finito il livello Caputana C'è Abbiamo Abbiamo sciccato pure I secret encounter Merda Madonna Ma quant'è Quante durate Sto livello C'è Vabbè che abbiamo ripetuto Qualche combattimento Però Insomma